Kunzima Kunjani Podcast, where they conversate with the icons of Gqeberha about their life journeys, success stories, and childhood lives. With your hosts, Luvuyo. My name is Luvuyo Venfo. Miss P. Molweni, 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 and welcome to Kunjani Podcast. Igama lam nguPhiliso Mokotha and Nele. Kunjani Podcast. Conversate to educate. Good afternoon, molweni, siyanamkela kuKunjani Podcast. Igama lam nguMzwanele, uNele wakaBheni, unyana kaMamsukwini, iYellowbone, intwana yaseGqeberha. Namhlanje ndiyanamkela apha kuKunjani Podcast, apho khona siphakamisa amaqhawe namaqhawekazi alapha eBhayi eGqeberha, abantu abenza into ezinhle esifunda bani bazingcono ukwenza bakanigilana ngezifuba, nishayisana ngezifuba, nibe nibazingcono. Namhlanje ke ndiniphethele ubhuti otalkative kakhulu, umalume uDr Kwekwe, useradweni, ubusy pha emitshatweni, ungu MC, akhonda ngayenziyo. Andiyazi man, ndi excited malume. Yes bachana. Welcome to Kunjani Podcast. Kunjani malume? Enkosi, ndiyabulela. Ndiyaphila mani, ndiyavuya uba lapha namhlanje, ingakumbi ngale mini nkulu kangaka. Yazi ndithanda ntonye ngoka nanikhetha le mini, naningazi into yobana i-13th kaFebruary yi-World Radio Day. Ndithi inoba ke kucacile bekufuneke ndilapha namhlanje. Ndithi ke ndiyabulela ngokuba lapha. Mandibakhumbuze ke ababukeli bakho into yobana ndinguXolisile Sizani. Usinbed. Ayiwe ke ubanye bathi uDr Kwekwe. Ndingukrila uthangana uVithu uGobongwana unxele ubalitshe. Ndizalwa libhelekazi ulanga ukhubona umafu. Akumnyama xa bekhona. Uqunda untanda kuphakanyiswa. Uthi xa ungena ekampini enegusha ke xa uzalwa libhelekazi. Ibuse yi-1 bangubani lowa kuthiwe uzalwa ngumambhele, ndim ke lowo. Wow. Hayi lume, kubekho into ka uzichaza uzithakazela kwenyuka into yasuka apha kum kule ndawo apha esinqeni, yenyuka ngomchachazelo yafika yahlala apha phakathi kwamagxa, yafika yenza le nto kuthiwa lilunda, because akho nto imnandi njengoba ngokutyeba kwesiXhosa nangokusulungeka kwaso isenza loo nto into yoba singazilibali apho siphuma khona. Malume, Yes, ngubani uXolisile Sizani uSinbet? UXolisile Sizani, masimqale inguXolisile Sizani phambi kokuba benguSinbet. Ndizalwa njengoba besenditshilo ngulibhelekazi nokunye ke nothangana kulaa mhlaba wasemnyameni apho kuthiwa kuse-Alexandria. Ngalaa nyaka umkhulu ke. Ya, singawo. Ndonqena ukuchaza ngoba kaloku ndoyika abantu babale ba because ndisena-21. Ekhaya sibalithoba. Wow. Ndiligqibelo mna. Kodwa ngoku sesele sibathandathu. Ndikhulile ke kulaa mhlaba wasemnyameni. Ndafunda ke. Wonke umntana mosufika afuneke efundile. Ndafunda ke la mabanga phantsi kamemo omkhulu wokufundisa ke. Thina ke ngelaa xesha ke kwakho A omncinci, kukho A ophakathi, kukho A omkhulu. Ubukuphi wena U? Qha ke mna ke ngethamsanqa bobathathu ndabenza ngonyaka omnye ngoba inoba kwayikukundweba. Andifuni ukuthi ubukrelekrele because ubukrelekrele andizobazi. Ngo-81 sahamba ke sayohlala eNgqushwa. Emazizini kulale kuthiwa kuseMgababa. Kulapho ke ndaqhubekeka nezifundo zam zaselower primary eMasibambisane, and then ndaya eCwala Primary School for i-higher primary. And then le nto ndibale kubiza iminyaka ndoyika i-age. But ke iyayivela njengoba uchacisa Ayinamsebenzi, uyicacise. Ndahamba ke ndayofunda i-high school yam kwisikolo ekuthiwa i-Amazizi Senior Secondary School, apho ke ndiye ndapasa ke matric. Uyazi ke ezilalini wapasa imatric ke kuye kubaluleke ke ngokukroba kumarhewa aluhlaza ngoba kaloku xa uphesheya komlambo kuthiwa uthi ingathi kweli cala ingca igqolile, uthi awujonga ngaphesheya ingathi kuhlaza. Ndemka ke eNgqushwa ndazotsho apha eBhayi. Apha eBhayi ke ndafunda eVista University. Ndandifuna uba ngutishara, hayi, ndandifuna uba ngutishara yho kakhulu gqithi, mfundisa intsapho. Kodwa ke ngento ze-finance ke, into zemali, andabugqiba ubutishara. Ndangena ke ngoku kwikhampani yonxibelelwano lwezemfonomfono, andanoba ndingayibiza igama layo. Hayi, ungayibiza lo. KwaTelkom. KwaTelkom. Ndabe ndikwa-sales and marketing ke ngoku. Ndaqhuba ke no-sales and marketing. Kwacaceka uba andikuphangeli nje isigxina phayana. Ya, yes, yavala i-department. Xa ivala i-department, ngethamsanqa kwabe kumzi wonomyayi i-cellphones kwaVodacom ngomnyaka ka-2003 kufunwa abantu abane-experience yakwaTelkom. Angena khona, yes, asebenza ke call center eVodacom. Call center, kuyazi ubomi base-call center. E-call center ugezelwa i-client, funeka uncume, uba wrong noba u-right. And funeka uncumo lakho libonakala over the telephone. Kodwa ke ngo-2005 ndabuyela kwa-sales and marketing kwenye ikhampani ke ngoku, ACT, Advanced Channel Technologies, eNewton Park. Mamela ke, ndikuhlekisa, ndava ngawe ke bafuneke ndikuphefumlisile. Ngo-2000 Siphethe umsasazi. Yes. Noba ndiyawuqonda umcimbi. Ingxaki yam, ndibhatala uthetha ngoku, andizoyazi noba apha ndizobhatala okanye Oh, you change i-voice into invoice. Ndikubambile, malume, qhuba. Yes, kule khampani ndandikuyo ke ngo-2005 kwaye kwakho into ethi ingathi izawuvala i-department, I mean i-branch yethu yaseBhayi. Mamela ke, umntu uba nesihlobo mosendleleni, mane sihlala ke sincokola ntontoni, tshomene nabasasazi ntontoni, uyoqumba yho umsasazi usayibawela iradio. Ndabe ke kwasekukhuleni iradio ndandiyibawela. Oh, bilelona phupha lakho. Yes. Yeke nje ubutishara because Ubutishara yayi-first choice, iradio second choice. Kodwa ngoku ekukhuleni kwaqiniseka into yobana ingathi ngoku leyo busasazi ifuna utshatshela. Mamela, phambi koba ndigqibe isitori sakho sase-ACT, abasasazi ke babethanda ubutha phaa kwam apha eShoville, sihlale kweemani qhome, yho iitshomi zam ngabasasazi, yho nam ngenye imini ndizathi ndibe ngumsasazi. Kodwa umntu owayengekho ngaphambili ebusasazini owaye kwa-marketing, I mean kwa-events ngelaa xesha, uFaith Buyiswa Mtyida, ngathi ndingoku utshatile. Sihleli siyancokola efletini yakhe, athi, "Yima, yintoni ingxaki yakho wena neredio? Kutheni uyayoyika?" Ndithi ke mna ke, "Hayi, andiyoyiki." Abuze, "Kutheni ungayi ke ngoku?" Ndithi, "Hayi kaloku, andiyazi uba ii-demo zithathwa nini." Athi, "Khawume nge-demo, khakudibane nabaphathi." Wandityhalela into yobana ndiyokwenza i-appointment nabaphathi. Ngelaa xesha ke yayinguNada, sahlala. Machel. Yes. Ndafowuna, kwathiwa uNada uselivini, uyabuya nge-14th kaJanuwari. Ndasetha i-appointment ngalaa 14th kaJanuwari. Allright, yabe ixesha esithi ngo-11 nge-14th kaJanuwari ke ufune ndibuyele ekhampanini yam, ACT le ndiphangela kuyo. Ndiyavula from ii-festive holidays. Ndafika emsebenzini, ndathi kwibhosi yam, "Ndine-appointment nogqirha bona njalo ngo-11." Hey, Wathi, "Hayi," wagula ungaguli. Ewe, wathi, "Hayi, bebengungaphangelanga." Usuke watsho uthi ndahamba ndaye eMhlobo Wenene. Xa ndifika eMhlobo Wenene, ndingena, uNada uyangena. Wathi uNada, "Eyi, ndiyaleqa, ndileyithi, ndine-appointment ka-11." Basoloko bebhizi kangaka. Ndathi kuye, "Ha, boss, subana worry, i-appointment yakho ka-11 ndim, so relaxa." Masele sanda mcofela ilift, sangena, yaqala incoko. Wamngena kwapha eliftini. Ndingubani? Sangena e-boardroom noNada, wotshela sendazi ngaphezu kunoba ndizazi mna. So wena basically waqashwa kwaseliftini, xa sinathetha inyaniso. Uba beyayihamba ngolo hlobo ngeba nditsho. Wabuza uNada, "Ithini?" Ndathi kuye, "Nada wotshela, iradio mos umsasazi neradio ngabantu. Mna ke abantu ke ndibazi kakhulu, ndibathanda kakhulu, nabo bayandithanda. Mna ndizocela apha nindifundise amaqhosha ngoba ndifuna uba ngusasazi walapha." Ingxaki yakho njengamaqhosha xa, otherwise into odibana nomntu yona standard, so right kuyo. Yes. Wathi uNada, "Hayi mani, khawume ndibize uMr Mnci." Ngelo xesha yayi-programs wanetsho uPhumzile Mnci. Wathi uNada, "Phumzile, nanku umntu uyathetha." Wathi uMr Mnci, "Unayo i-demo?" Ndathi, "I-demo anayo. Isizathu soba ndingabi nayo i-demo, ndiyi-demo mna kule ndawo ndikuyo." So wena basically ubujika izinto, bungaba abantu besithi nje imindlela ihamba apho, sixaba wena uzawuvula yakho apha, uzohamba ngale umgca wempuku. Bendityhala ngesifuba ngoba. Kunengoma kaMariah Carey ithi "Hero", ithi wonke umntu unehero phaa kuye ngaphakathi, nto nje ifuna wena uyichukumise, ushukume, uhambe nayo, uphuphe, because xa uphupha kuyakuphumelela. Xa ungaphuphiyo asoze wayibonile. Ngamanye amaxesha xa uhleli phantsi ungaphakami, uye ucinge fana uba umnyango utshixiwe, kanti laa mnyango uvaliwe, nto nje ufuna awutshixwanga, wena ufuna wena uphakame, ushukumise, ushukumise. Uthini ngalaa mini ke? Yayikukushukuma kwam ndivula umnyango. Hayi, ndikuvile wena mani. Ndabuzwa ke wasintoni, ndathi ke mna ke njengoba besenditshilo, abantu bona ndibaqhelile, into endifuna uyifundiswa ngamaqhosha, ndiya-emsa, ndiyathini, yonke le nto lena. Wabesithi unathi, "Hayi mani, ndandikubonile komnye umtshato." Aqomba, iyandisebenzela ke le nto yondibona kwakhe komnye umtshato. Wathi uMr Nci, "Allright, kodwa ngoku asikabi nanto, sifuna wenza idemo." Ngawo lo mzuzu apha emsebenzini ndabizelwa umntu wokwenza idemo, ndayenza idemo, ndathini, ndayigqiba, ndahamba. So wena idemo wayenzelwa eMhlobo Wenene already? Ewe. Hayi malume, mandukuye kusibeke sacaca isitori sakho kunye neradio, your love for iradio. Who inspired you and why? Ndizawubala abantu abambalwa, uZolani Bhonco. ZB. Yes. The legend. Wayesenza i-Quiet Storm ngelo xesha. UZola kaSomajiza. Oh makasi. Wayesenza incopho, athi incopho metyenti, "Molweni bantu bam, izandla zam zimanzi, uyandibiza makazi." UDoc Mvelelo Nomsobo, uViani Makhaza, uLifa Msimang. Isizathu, aba bantu bendla ngobamamela de kwafika ixesha loba ndibazi. Ukubazi kwam ndaways uyithanda iradio, ngoba ndikhumbula ndisengumntana esikolo, siye eMhlobo Wenene, iseyiRadio Xhosa ngoku, ndadibana no-ZB. UZB ke wenze Quiet Storm ngelaa xesha sasifikisa thina kuneza love songs, aboLuther, abo-Lion. Ngelaa xesha ke bekubhalwa Besibhala kwi-love songs. ileta, so buthatha amazwi kwezi ngoma, ubhale, uyazi uba laa crush yakho unayo ingoma, amazwi ozawathatha apha, ntontoni. Xa uyigqula, because beningapliti, benigqula niqhasa ngelaa xesha. Yes, because into yecrush ndizoyazi ngoku, thina sasazi Secret Love ye-Atlantic Star. So i-Atlantic Star yasithi bitshilo Quiet Storm, uyibone nyhani i-secret lover yakho, icrush yakho, then uthathela amazwi ke ngokuwathumele. Umakazi yena wayesenza into yoba uthi xa uphuma esikolweni uqombe, "Yho, ndingxamele uba sendlini," ngoba incopho seyiqalile e-1:30, so ufuna ufika kuyo igqibezela ke ngoku, uyotsho ungo-3. Wamva ke mani ukutsho ke xa ethetha ke, uyasoloko ugqiba buya, "Molweni bantu bam, izandla zam zimanzi." Awu, Makazi. Eyona nto ndandiyithanda kuye ke, xa isenza i-crossings, ayisiya ku-ZB ngexesha lesport, athi, "Bhonci," athule. Ambize uZB. kamandi. "Bhonci." Umazowa ingathi bhonco, ayisithi, "Bhonci, bhonci," athi cwaka uZolani, aphinde umazowa kwesithathu, "Bhonci," athi uZolani, "Uyandibiza makazi?" Aqalise kumazowa, athi, "Khawusinike iscore." Hayi, kamnika ubiweather imbi yabantu, yamazi umakazi uzathi xa ethetha, "Eyi, andisababawela how long, imini how long, intoni how Yintoni long?" how long? Makazi, kanti inyama yangaphakathi. How long ulusi lakho lithatha ixesha elingakanani livutha, so yonke inyama ngaphakathi ke kumakazi yaba ngu-how long. UMr Ngewu, the Big Apple, naye Apple. Ndandimdla ngomamela, ndafumana ithuba. Uyakhumbula ngo-2000 kwakuthiwe unyaka wemillennium? Yes. Apho kuza konakala khona, ilizwe liyaphela. Siphosise. Yes, uMhlobo Wenene ke wawune-outside broadcasting, wawunayo apha eSt George's. Ndathi kwii-brothers zam, ndicela bandikhaphe noba bandishiyile, funa ubona abasasazi eSt George's. Fike eSt George's kugcwele, ndazamela into yobana uZola kasabonani nobuso bam, because besendazi ke ngoku umakazi ubuso nobuso. Wandibona umakazi, wandibiza ukuba uMhlobo Wenene uphumile, kukho umakazi, ndandingahlali imxuxeleni. Eh? Ewe, ndandibaphaa kulaa ndawo inabasasazi. Ufuna lo mntu kudala ekuphembelela Wandithatha umbona umaki buso to buso. Wandithatha umaki, umakazi oyazi uba ndandiyi-number one fan yakhe. Wandithatha umakazi, wandibeka apha, kwahlalwa, kwenziwa, abantu bengena ke, oZB noNomsobo noVido besteyijini. Wabuza umakazi, "Afuna ubamba imayikhi, ibiba njengomsasazi kuthethe nawe?" Unike exposure. Yho, andithunywa ndingenzi, inoba la 20 minutes kum yaba ngathi 5 years. St Georges ndayishukumisa. Yama ngenyawo lo. Andizincomi kuba indim. Abantu ababekhona ngo-2000 banoyikhumbula le nto. Iibrother zam zinoyikhumbula le nto, ngoba bathi kum ingathi wawufowunela uba ize, ndithi no, kwakhe ndithi mandiye. So ithi loo nto you were born ready for into oyifunayo. Ingathi. Alright. Malume, kumntu opha ngaphandle. Unethi kajonga into yobusasazi, hayi man, ukuthatha nje mic ube over umboko uthethe nesizwe, ucima into elula. How difficult or easy it is uba seredweni ube ngumsasazi? Kunzima, kulula. Kumandi ngoku. Uye ufundele ngqo ukuba ngumsasazi, akufani nangoku afuneka ukuyoba ngutishara uthini, kodwa nangoku sowunayo le mfundo lapha kwesandleni, isakhono siyafuneka ube naso, uthando lokuthanda abantu funeka ube nalo, ngoba kaloku xa usasaza uhlala kwii-lounge zamizi yonke, usekhawutshini yomzi wonke, ungumntana wendlu yonke, ungumalume wendlu yonke, ungubrother, ngusister wendlu yonke. Okunye kufanele wazi into yobana nokuba kuthiwa ndiyajayivisa ishow yam, ube kanti uzawucholachola zibe mbini, zibe ntathu izinto ozawuzithetha ebantwini, utsho ukuthi funeka ulungiselele. Ungavele uthi hayi, khona ukhombayile uzandifakela umculo, khona ikusenzayenza, ngoba ukuyongena kwakhe emoyeni ungalungisanga nto, uzawuba ngulaa msasazi uba nezaa ndawo zimane ukuthi And abaphulaphuli ke basmart. I-30 second ke radweni ingozi la, utshintshile umphulaphuli, uye kwesinye isitishi, so funeka ube nayo nophindaphindo lento, funeka ululumkele, ube excited sistory besithethwe ngo-DJ Sbu, kanti iprogram ebeziphambi kwakho ezinhlanu zisithethile story. Xa ufika naso wena, noba uyafuna uza naso, sukuza naso ngalaa ndlela bebeze naso ngayo, iza naso ngenye indlela. Umzekelo, jonga uba masithi mhlawumbi babekukho ezo story ngosubu, ndiyafika kubahlali abangalaliyo mos, kubahlali abangalaliyo siyajayiva kusekuseni, sibuye ebumnandini, andinakwazi uvele ndidubuleke ndithethe ngoSibu, ndithi hey uSibu, umntu asindithi kumyuthi yokujayiva, kodwa bakunokwenzeka mhlawumbi ndindawuthi nantsi ingoma DJ Sbu featuring Zahara, ndithi le ngoma yatsho yandicingisa into yobana kwathi yabona ngoku ndingena ngenye i-angle sastory. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku ezindlebeni zomphulaphula alilophinda-phindo le nto enye. Ndiyakubamba ke malume. Malume, you are a big shot eredweni, uneshow yakho emhlobo wenene esekuseni ethi abahlala bangalali. Ibutshintshe njani ubomi bakho into yoba seredweni, especially i-radio station ebig njengomhlobo wenene? Uyabona, ekuqaleni ufika kwamphana, ndandisenza uJeva Mzantsi 10 to 1 noLakis umfowethu. Ngelaa xesha ke kwakumnandi because sasibabini, but umphathi kwafika ixesha loba athi mandokwenza i-talk show, yayingu-12 down. 12 down, yes, ndiyakhumbula. Ndandingoyiki, ndizibuza imibuzo into yobana yhu, mna i-talk show ndizawuxoxa ndithini, ndifuna oominista, ndifuna obani, izawuthwani le nto? Kodwa kwabakho la elalizwi elincinci lithe ezindlebeni ethe kuwe nje umphathi yenza le nto, ikhona into ayibonayo, utheni uzawuzidela wena ungazokwazi uziveza nje le nto ibonwayo nje? Nyhani ngokwenene kwenzeka, ulwenze kutshintsho kwakhona, ndasiwa ke ngoku kubahlali abangalaliyo. Cinga ke ngoku iradio ke ngoku yaqoma ndingene, ndayitshomi nomntu omtsha kwelaa xesha ndisenza uJaiva Mzantsi, ndanguDr Kwekwe, ndenza i-talk show, ndanguMpondo Sihlanjiwe, ngoba ndibe nabantu abadala xa ndize nezinto zamasiko nezithethe, abantu abadala bavuyele into yoba lo mntu umncinci kangaka nazo, de uba udandala wathi ndinguMpondo Sihlanjiwe, ngoba kaloku isiko ndiyalazi. Now xa ndisuka ke ngoku ndibuyele kujayiveni, ndiza ngoku sendineminqwazi emininzi, uyandazi laa mntu mdala, uyandazi laa mntu mncinci. Kwafuneka ngoku kubahlali abangalali ndizixelele kanene ndijayiva nabantu ngoku abancinci nabadala, ndiyohlule ishow yam ibe nendawo endizawuthi babe biyindawo yolonwabo kugeneral ne-VIPs no-VVIPs, ngoba bandiphethe amapiyano, sawujayiva sonke thina bantu batsha. Uthi laa mntu mdala, yho, andiwazi lo mculo ugqumza okoko kwabantwana, kodwa xa ndizawuthi gqi ndiphethe uBrenda Fassie, ingoma eyi-1 esithi "Don't Follow Me, I'm Married", ndibuyisela back kubutsha bakhe, aphele laa ngoma iyi-1 imenze ingathi ngoku yena uyi-part and parcel zonke, yonke eza hours ukhona, because ayazi uba ndiyayifumana laa ngoma yam ndiyithandayo. Yandenza loo nto leyo ndazifumanisa into yobana tyhini, andizalwa ndedwa, tyhini, andingomntu yedwa, ndiphila nabantu, ngoba uphela ubazi abaphulaphuli ungakhange ube kanti udibene nabo. Ngalo lonke ixesha ungena emoyeni, mna ndiye ndizithathe ingathi ndihleli lounge kwakho, siyaphunga, siyatya, siyancokola sobabini, and ubungothuka xa kungena umphulaphuli sesibazi ngamagama, kodwa akukho gama. Libhalwayo kwi-screen njengakwi-show zasemini. Emini banoproducer, ebusuku asinaproducer. Iproducer yakho indlebe yakho. Wow, so iyachallenge into yosebenza ebusuku radio. Yes. So funeka uhlale ucreative ngalo lonke ixesha. Ifuna nawe ube kanti uyayithanda laa nto, ube kanti uyayazi uba uyayithanda. Umzekelo, jonga, uzoqonda uba iradio indawo yokuphilisa umoya wakho, uyiphakamise. Ngo-2016 12:30 ebusuku, ndingena ngo-1 mosekuseni, ngena icall uba umama uswelekile. Umama wakho? Umama. Usemoyeni? Uzalayo. Mama, a-a, sawungena emoyeni ngo-1. Icall ingena 12:30. Mna ndiyafika emsebenzini, so andinabe ndisithi ngoku kumphathi andizokwazi usebenza, kukho le nto. Yathenya, a unalo ilungelo lokuthi awukwazi usebenza. Yathenye ivoice, a-a, yenza le nto. Sebenza. Ngoba ke umama uswelekile, zakwenza ntoni ngoku ezawubangela uba ibe kanti andikwazi noya ekhaya eli xesha, ngoba ekhaya kusengqusho, ndizaya ngantoni? Khame ndisebenze. Ndangena emoyeni ngo-1, ndaqhuba ten to five. Xa ndizawugoduka, kwakona ndiyichaza into yobana nakoku ndehleleyo. Abaphulaphula zange bakholelwe into yobana hayi, uhlekise, uhleke kanti So kukho into. uvuvuzele right through kwishow yakho, kwakho nento engathi kukho into ebuhlungu eyenzekileyo. Yes. Ilaa nto ke iradio ithi kuwe le meko kuyo ngoku suyirhuqela kubaphulaphuli, ngoba umoya wakho phantsi xa ungena nawo kubaphulaphuli, bayawufila. Ubulala abaphulaphuli, bayawufila nabo. Umvomi esithi, "Hayi mani, uthe namhlanje kanti ayinguye." Yile nto ngelinye ixesha xa singena phaa sithetha into encinci endiyithethayo, into yobana nale iyedlula, njengokutsho uthi nale iyedlula, kukho umntu othi, "Heyi, Besengxakini. kodwa kube nini?" Utsho kwakho utshintsha ubomi bakhe. Wow, malume, your favorite song ye-90s, and usixelela uba why uyithanda. Yazi ke le uthi your favorite song, uyandigweba esikuthi your Ngasithi songs. Esikuthi your favorite artist. Kaloku funeka ndikufake ihandbrake Ndizothi ngomsasazi, ungaqhabela kuzibiza zonke. Ndizothi kuwe yonke ingoma kaBrenda Fassie ndaziwa zitshomi zam, ndaziwa ndasazona ngutishara esikolweni, ndaziwa bani, even nangoku Brenda Fassie engekho, mna local eseleke mabre bawufuna kube mnandi kum, faka uBrenda Fassie. Why kunjalo? Why umthanda uBrenda Fassie? Yintoni le nto ikufascinatayo ngaye? Ubuyakhumbula uBrenda Fassie wemka kwalanga wayeRhawutini nge-hitchhike. UBrenda wafika eRhawutini wasokola, but akazibonakalisa uba uyasokola. Wadibana noBlondie Makhene uBrenda, kwacase kuBrenda uyavela, uyabonakala. Kodwa eyona nto yamveza kakhulu uBrenda, kwagula imember yeJoy, wangena uBrenda phana wacula, zange baphinda abuye ngamva. UBrenda, into endiyandiyithanda kuye, into ebuhlungu emehlelayo ebomini bakhe uphilisa ngayo omnye umntu. UBrenda bengena estudio enza ingoma ngento emehleleyo, abuye ayenze mnandi uba wena yibona uba ithini nale nto lena. Jonga, uthi kwiZola Party wafika eRhawutini, I mean kubhala amabhalane, wafika eRhawutini yocela umsebenzi, wayizula yonke iSoweto, abanye bedlala ngam. Uyayibona laa nto leyo? Ubalisa isitori sakhe. Yes. Now wena uthanda ubhala amabhalane, kodwa kukho umyalezo okhoyo phana, uyaqonda? Uyayibona ke ngoku, wakhula uBrenda, uBrenda esimazi into abasoze abe nguye. UBrenda wathi masixelele bakhinga ndifuna umyeni, wathi, "Don't follow me, I'm married." Sathi sisajonge njalo, wathi, "Ahashem, love you, show boy." Uyayibona? Because wayesinga kwi-big dudes ebheka ngaphi bakuBrenda Fassie. So ezaa zinto zezifumanisa into yobana yazi into kwehlelayo ubuzayiquma, soze waphuma kuyo, but ubuyathetha ngayo uzawuphuma kuyo. Yilaa nto ndidla ngothi ebantwini, yazi akukho nto ikuphumelelisa nekuxhobisa njengento yoba ube nethemba. Ithemba yeyona nto ikuphilisayo elife. Kaloku, because without ithemba akuyonto. Malume, your best gift owakho wayifumana apha ebomini, and usichazele why. Sebawu igift. Isenoba igift ozenzele wena, it doesn't necessarily mean into yoba isuka emntwini. Ndaqalela akho nto ndava mnandi ngayo mhlana ndandifumana isitshixo soba ndithenge indlu. Kwathiwa, "This is your home." Iphuma apha emagxeni kuwe kuxolisile sizana. Mamela ke ngoku, lityala ke ngoku xa ndinikwa isitshixo, because ndiyaqala ungena kuyo. Kodwa 2019 March, xa kufika ileta ethi, "Congratulation, uyigqibile," it's when ndazixelela into yobana jonga, andithi ndim obhatala ibond apha, ndithi kukwam apha, yebona, because ayeseyobhanka ngoku yeyam. Kodwa yona ke into yakhe yandivisa kamnandi kakhulu, ndasiqonda uba khange ndiyilindele lena. Kube kanti ndityunjelwa imbasa zikumkani neenkosi zamaMpondo kwiphondo Cultural Festival njengomntu omtsha okhathalele ulwimi lakhe. Ndafumana loo Ntsika Yomzi Award nantsana ngoku edongeni lasendlini yam loo award le. Ndiyaqonda uba yhu, noba ndingathini, noba ndingathini, kodwa ndizahlale ndisithi emaMpondweni bayandazi. Kwaye oStella bakukhathalele. Sicawu basixelela into yobana siyayimamela iradio, samva lo mntana, nantsi le nto simkhuthazelela yona. Lume, ndiyakuva into yoba utyebile apha esiXhoseni kakhulu. Ukhona umntu apha esiXhoseni ubukhule ujonge kuye, okanye yintoni likwenza wasithanda kakhulu isiXhosa? Bear in mind ke, kwixesha esiphila kulo mo, siphila kwixesha lelantuka lento zasentshona, whereby uba ubungumntu othetha isiNgesi ngaphandle ubonakala ukhulu. So xa uthetha isiXhosa zaba ngathi ngumntu noko ingathi mhlawumbe urhidiwe, awuziboni iinyosi kakuhle kakuhle. Kutheni wena usikhuthalele and why? UMrs Williams yanguMiss Guwa ngoko ungena kwam high school, kuye umntu owabangela into yobana bekane ndiyasithanda isiXhosa. Ndaphela ke ngoku ndisiba yimbongi yosiba ngenxeni yakhe, ngoba wayesithi xa sithetha uqonda ubana usithetha kamandi, uyasinonga. Kwaye kwakho ngoku into yobana xa ubukele i-TV ufumane oomama uThandi Mesatywa ababephambi koNoxolo Grootboom, ufumanisa uba yho, hayi, nam ndiyayibawela nje, imnandi le nto yonke. Uzuqonde uMrs Williams wayede akwenza into yobana udlale ngaso isiXhosa nangebreak nobusebumnandini. Mandikuhlekise ngesigezo nje, apho kwakusenzisa unkandaziso nonkalakahliso noqabaniso. So kwacasa kwasikule party, omnye enye yetshomi zethu inxaniwe, yathi ndifuna ubuala, ubu ajike abe ngutyi, so athi umntu othethe utywala, uyabona ngoku. Udlala ngesasixhosa. Udlala ngesasixhosa, but kule ndawo sikuyo yobumnandi, le nto ayifunayo ibizela hlobo. Andifuna ukuphosela, wayedla ngotsho uMrs Williams athi ubungumfundi wesiXhosa, xa ufunda naxa uthetha ibaneliso elihlusayo, uzokwazi uyikhupha into ivakale ngale ndlela iyiyo kubantu abangapha. Wayede athi isiXhosa kule nto kuthiwa sitolikwa, akukwazi uthatha igama lesiXhosa olisesiNgesini, umongo walo awuzofana nalaa nto buyithetha. Wow, malume, uyipati ye-big brand enguMhlobo Wenene. Ithetha ukuthini loo nto kuwe usereyidweni, ungaphandle kweradio, like in terms of ukuzikherisha? Uzikherisha njani xa uyipati yebrand enkulu kangakaya? Bear in mind uba whatever nto yenzayo abantu bakujongile. Ukuba seMhlobo Wenene, sihlale sichazelwa, yandifundisa nento yobana hey, noba ukho seprogramini, useseprogramini, useyi-ambassador yesasitishi, ngoba xa usenza into embi kuthiwa uSinbad waseMhlobo. Andisenguye wasemabambeni kwasizana, ndingowasemhlobo. Ithi loo nto leyo, noba ndisebumnandini mandonwabele umhlobo, noba ndiyajayiva mandijayivele umhlobo, noba ndiyathetha mandithethele umhlobo. Ndiyazama iindawo zokonwaba, ndizama iindawo zolonwabo, and ndiyafota nabantu kwiindawo zolonwabo, kodwa bayayazi nabo, bade bayithethe bathi umalume akafoti nee-drinks efotweni. So ufuna ufota nam, susa ii-drinks sifote, ngoba uzayiposta. Umntu owazi mna ayisenguwe ngoku athetha ngaye, uthi mna bekugcwele itafile nee-drinks, kanti ibingendim umntu obesebenzisa ezaa drinks, binguwe. Nto nje mna khange ndibe nako ukunqanda ndithi kuwe le into ayikwazi uba khona kule foto, ngoba izawuba neli hlobo neli hlobo. So uba sedyuthini noma u-off. Oh, so Ngenxa yekaloku- ayipheli iduty No, yoba ngumsasazi. Uyi-ambassador yegama elikhulu ekunyanzelekile ulijongile, ngoba libe kukutya etafileni kuwe, awukwazi nje ulirhuqele edakeni. Malume, your worst moment usemoyeni, and ibaluleke njani laa nto xa ungumsasazi ubhatyaze but ungabambeleli kuloo nto leyo, uqhubeke kwenza abaphulaphula abanintsi bengakrobeli? Yayintoni? Faka etshatshalazini and uthetha inyani, malume. Andayihleka. Soze ube kanti zange wabhatyaza emoyeni. Kwakuzawuba i-Easter long weekend. Sathetha ngomzimba kaYesu. Kodwa amanzi. Sathi sesithethile ngalo mzimba kaYesu, ndazibamba ba ndafumanisa a-a, sibeka wrong le nto yalo mzimba kaYesu, amaKristu awazova mnandi. And sabe mna noPhumzile sithetha sobabini le nto, yathi ingqondo a-a. Iba against le nto ngoku niphazamile hlobo, kwenzela ingazonibambisa. Ndangena sensithi masiyeke mani le nto, yabefundisa ayonto yethu. Waguqula isihlangu msinyane. Igazi likaYesu nesonka sikaYesu, umzimba kaYesu ayonto yethu. Kanti kukho umntu ongakhange ayithande wathumela ixopo elingakaleleta. Kwafuneka kuyomanyelwa kwi-archives. Xa kumanyelwa kwi-archives sasindiswa yinto yoba ndijibilikile, ndathi into ayebefundisa masiyeke, kodwa sabe ke besesiyibethile indaba yegazi nomzimba kaYesu, sesibhatyazile. Yaba kubhatyaza ngokwenkolo. Yandifundisa loo nto le uba heyi, funeke ndiyazi into yobana xa ndingekho kuloo nkolo, mandingathethi, mandithethe ngale nkolo ndizawuyazi ndikuyo, ingazondileqisa. So ndabe ndifunde nto ke ngoku, ngoba kaloku ndandingayiqondanga uba kanti heyi inochuku olungaka le nto yenkolo. Kaloku into yenkolo inochuku kakhulu. Malume, wenza iinto ezininzi, uya-emsa, usereyidweni, siyakubona kwiindawo zonke. Iimpukane zehlaza ziyasixelela uba unebhizinesi onayo yekhitshi. Tell us more. Ngo-October ndiqale iSinbad's Kitchen. Xa ujonga ngokwasezimalini uqonda, heyi, uyavuka mani uyaphangela, kodwa kukho izinto ezisilelayo, uzawuthini ukuze kube kanti uwenza into. And ubujonga ke une-age, mandithethe nyani, siphumile thina kwibrakethi yokuqesheka. Noba isivi yakho ingathini na, kukho umntu omtsha ophambi kwakho uzawuthathwa. Ngoku xa ujonga uqombe, yeyi, andisoko kwi-age yokuqesheka, mandenze into. Ndaqala ngo-October ke ngothatha inyama esefrijini phaa kum. Ndaqoma ke ndizame le nto, ndapheka. Pheka kwam ndaposta kuFacebook. October last year, which is 2021. All right. October last year. Tyhini, and ke ngoku ndingena ndisithi ke ngokumncindo. Ngoba ndandingafuni upheka, ndandifuna nje ukwenza qho into yobana ezawuncedisa wena usithengele sonka sakho okanye loo nto uncinde le nto. Heyi, kwacatseka lo mncindo kwidimandi. Ngengomso ndenza amanqina enkukhu, kwafumaniseka la manqina enkukhu hayi nawo awadahlali. Ndafumanisa ke ngoku, okay, kukho abantu abandicebisayo ke ngoku uba yenza lena, yenza lena, yenza lena, yenza lena. Ndabe kanti ke ngoku a friend of mine, uThandazwa Nyawombi, wayondithungisela umnqwazi, by chef kanti phaa endlini. Nkosi yam. Umnqwazi nefaskoti ibhaliwe Sinbad's Kitchen. Indimotiveyithele into yoba ndithini eli khitshi malide ndiphumelele, because ngoku sendineyunifomu yekhitshi, andikwazi uthi alizokwazi ukwenzeka. Ndabe kanti ndiyaqalisa, ootitshala baseDumani babe kanti bayathenga, oonesi baseklinika benithi bayathenga. And i-challenge yabo ikhona, ndisebenzela endlini eHobe kwa-55. So andikwazi uvele ndipheke nje, ndipheka ngokwe-orders, ngo-pre-order, ngoba kaloku andizokwazi uba nokutya okuhlelileyo. Apha until be kanti ndinendawo yam okanye ndimobile, ndiyakwazi ke ngokuhamba ndiye ezirenkini apho, kulapho kuzawuba lula ukwazi ukuthengisa, uyaqonda loo nto. And ke ngoku ikhitshi lam lona, singathi xa sibiza iSinbad's Kitchen, traditional kitchen. Linokakutya ukugqibela ekudala laa mngqusho, Ukutya kwesintu. esasiqala esisibondweni eetapile simnandi, laa mleqwa ukugqibela ekudala, uyayibona laa Mhlawumbe nto kuzawuba leyo? khona imifino. Yes, laa mifino, laa dumplings ungenanyama kodwa unekhaphetshu, uyayibona laa nto leyana? Ezi zinto ungazifumaneyo kwezaa restaurant, uyaqonda? Ubuzawuthetha ngesavoreyo kuSinbad's Kitchen, hayi ke, Awuthethi asiyazi nayo, uphuma thina loo nto ecaleni. leyo, uyasibetha. Malume, your best traditional meal senza kuyeka? Yi-dumplings. Bhuti womncindo nyana. Hayi, hayi, neetshomi zam ziyayazi uba ke ndenza umntu ii-dumplings nenyama yangaphakathi shubile. Ewe ne. Hayi, shubile. Nam ndiyayazi xa ndipheka apha endlini, funeke ndiyazi uba, eyi, ndiziqalela inkathazo. Nkosi yam. Sesiza kuphuncula ngomalume sikuyeke. Ukhona kwi-social handles, ungubani ukwenza abantu bakwazi ukubhukisha na for into zokutya kwakho yonke laa nto, sichazele nje bani? KuFacebook ndinguXolisile Sizane. KuTwitter at Doctor Kwekwe. I-email is a long Gmail address, into egqitha ndiyazi awazi abantu Iyawutya bam. idatha. Kodwa ke kuSinbad Xolisile S7, it's one word, at gmail dot com, zii-small letters zonke. I-WhatsApp number ngu-060 936 8064. Kulapho ndifumaneka khona. Malume, as uba sisazi into yoba xa sizalwa sikhula siyazi uba at some point sizawungabikho emhlabeni. Naku umalume akasekho ke ngoku, ufuna ukukhunjulwa njani okanye ufuna ukukhunjulwa ngantoni? Jonga, uba bendingena, bendidibana nawe, ndibeligeza, ndifuna umkhumela ukuba kugeza. Sendithetha into yobana Uba kuthiwe uSinbad uwile, babe ndisithi xa sidibene sobabini sihleke, ndifuna usule ezo nyembezi kuba kusezonke ezaa zinto bezisenza uba sibe kanti siyahleka. Kodwa xa sendithetha ndifuna kuhlaleke kusaziwe into yobana ingabi ngathi kuthengwa ubuso kuba ifemeli yam isentlungwini xa kule nto Kuthethwa ibhokisi inyani yam uba zodwa, le nto kuthiwe ubuyiyo. ibingumntu ke lo. Ndifuna wonke umntu anqwale intloko xa umfundisi ezabe emile phaa okanye lo mntu uzabe emile esithi ibingumntu ke lo ebesonwabisa, anqwale. Le nto ndibhala loo ncwadi injalo into yobana jonga, ndifuna uvisa mnandi wonke umntu olapha emhlobeni, ndifuna ukonwabisa ngoba uba uthatha mna kwizinto zolonwabo, ndiza ku-emsela mna. Ndizawuba yi-motivational speaker yakho, ndizawuba yi-comedian yakho. Sokuyaxeshana ubamba u-3 in 1, Nkosi yam. Ewe. Amaxesha amaninzi kule mitshato ungafika i-guest speaker, ndivele ndibe yi-guest speaker, ndithi emntwini yabona ndikuseyivele imali yakho izawubuya kulaa nto. So ubuthathe uSinbad ulahlile kuwe. Ungunto zonke. Ndikubambile malume. Ababukele ekhaya, siyiphekile imbiza, yanuka kamandi, niva sayiphaka natya. Ndiqiniseke into yoba niye natyeba nateketeke. Uzawuphuma ngoku unyana kaMamsukwini uMzwanele unele, but phambi koba siphume malume, kukho i-punchline yakho odla ngongena kamandi ngayo phaa kuwe emoyeni eshowini ethi kuright, khayibethe ngokwakho ubhabhayisa abaphulaphula. Oh, relaxa Supernik, askis, I'm sorry, ndiyakuthanda va ekesiright, touch my heart together mhlobo. Nkosi malume mani, bekumnandi bana eshowini. Okay. Baphulaphuli bekunjani? Nizawuqhubeka nisoloko nisilandela njalo. Seniyazi ngoku into yoba ithini na imininingwane yethu yonxibelelwano kwi-socials. Qhubekani nibukele because xa ninathi nikunye nathi ngalo lonke ixesha. UMzwanele unele uthangana unyana kaMamsukwini usayina out, uthi uze nayo yonke, watya wakhotha nesitya. Bye bye. Kamnandi.